Ahabw'okuba ekyo n'ekiconco kuruga owa Ruhanga, kandi na baabo bashwerwa abantu mwe, tugume tubaheereze ebitiinisa byabo. Kwonka mbwenu muhara waawe atakaaza kushwerwa, akashwerwa akagyenyi k'embaata, okamugwa aha kibunu nk'eshwera, ori okuratiriize, mbwenu obwo eihanga Nindanga eibare abagore mwimuke mutwigurire orubuga. Tuzine orazine yaruha ataahe, orazine yaruha ataahe, orazine yaruha ataahe. Oija kweshanga nasigara wenka n'omugore twaba babiri kuza kwesotinga. Ranga eibare ebi ebindi byona otagira eki wagambaho n'eki. Reka nze aha ibaare. Abagore bari omu irembo. Abagore baija nibaroga. Nimbashaba abagore babataahe omu kigaari tubakiize amaani za slow march tuteere zirya zenyine mbwenu mubakiize amaani mingi munonga mwakyetegyereza Rwakishaija ronda akabaare k'okwakiira abagore karungi twakiire abagore omu kigaari. Baasi. Yes, yes. All right, all right, all right. All right. Aha! This is very beautiful and wonderful here in the Buroga's home. Yes! Reeba abagore ngu nibendenyeta. Naarubata, naagarizamu, naarubata, naagarizamu. Twabakiira mwena mwebare kuruga omuhanda entsibo n'amabaare na byona ebi mwarabamu okwija. Otyo. Aha. Yes, wonderful. Aha. Mukurusha omuhanda entsibo n'amabaare na byona ebi mwarabamu okwija. Wonderful. Very beautiful. Mutunde obutebe mushutame muruhuukye emigongo mushemererwe kandi obwo kandi arikutaasya omukazi nyamurungi bamuga obwengye. Wonderful, wonderful. Twabakiira. Yes. Obugyenyi obu bwataaha abantu b'amaani n'abaruga za Kampala. Yes. Yeah. Wonderful. Eh. Raza ekyoma, raza ekyoma nani ngambira ngu raza ekyoma mwana rwakishaija nyenda ngu orakira waza guma noyetoroora oruhimi rukurya. Eh. Baagwerwa akabi. Omwamuzi yahimbuka. Baagwerwa akabi. Yahimbuka omwamuzi. Nokimanya ngu tinka niiha nzaarwa Eh. tinkareebaga nyina w'omwishiki nashendekyereza omuhara omu kagyenyi k'embaata. Niiha nzaarwa. Nyina owamushendekye hati nyina w'omwishiki n'oha? Noreeba ogu omukazi omuhango orikutukura ojwaire esuuti? Eh. Niwe nyina wa Bamuda. Apaana. Nyowe tinkareebaga omukazi nyina w'omwishiki nashendekyereza omuhara omu kagyenyi k'embaata. Mbwenu ka ngambire Ruborooga. Reka abatsigazi bamukwate squeeze ekyo eki orakyetegyereza. Iwe teeka ahaawe, teeka ahaawe. Reeba nibegaburira aha mafura mafura ki? Ninye chairman w'omukoro, ninye nkuheereza order, nibaza tinkubyenda ebyo nyowe. Okushwazana tinkubyenda. Ah, ah, Kanyonzi. Eh? Hariho omuntu arikunyampaho omuri aba babiri. Omuri ah. Abashaija babiri hariho omuntu arikunyampaho. Eh, wayanga waginywa musigazi haza tokumanya ngu oriyo noginywera naha mutima tumbavu. We- Ah, mbwenu basebo na banyabo katwara omugisha ogu kandi gw'okwakiira buri omwe weena owaija omu mwanya ogu ogwo rubare ogu arikwakiira omukazi nyamurungi bwabura owatwire naroota okumara obwire buraingwa kandi owatweshoshamu omuri egi shaaha. Mbwenu twena tukwatanisize hamwe turikwakiira omukazi omurungi bwabura. Hati oruboroga, noyenda kugira ngu ogu nigwo mukoro ogu naabanza kukora? Noomanya okakora omukoro wa Keremesia buri. Buri omwe yaakwata aha munwa gw'ogwo mushaija ataaha kare. Mbwenu hati wenda kuumanyiira? Wenda kuumanyiira mazima? Reka nkusigire omukoro gwawe. Reka ngukusigire ogukore haza ndeebe ku oraagubaasa. Naagyenda nyowe. Aa-aa reka ngyende mukyara. Aa reka ngyende hati ahabw'enki naamanyire. No we no puriizi tinkubyenda. Ku ku ataaba mukazi wangye naamugyenzire enyima. Kare. Aa. Kanywa. Noreeba ori omutsigazi. Owa. Ori ogu omushaija, ori ogu omutsigazi abo babiri abo. Ogwo omushaija omuhango orikushusha aba Kampala. Aha. Wabareeba abo babiri bakaiba empunu za Katarina. Obu baziibire n'obu baayirukangireho baka. Nibo abo. Reka nje tuge. Imwe batsigazi, naimwe mwibire empunu za Katarina. Aa, reka hati bakwatsire amashuma tubareke. Naimwe mwibire empunu za Katarina. Abaana nimbatwara aha piriisi. Reka tubakome hati obu twabagwire. Hati babiibire. Ku babaibire hati tubareke. Aa, nitubatwa. Turi omu mafura mazaara. Mwatambirwa nyinazaara w'ondiijo naanimbatamu omuguha nyowe mbariita. Batwara aha piriisi. Kwonka reka tukore omukoro guhwe nabwe nimbakoma. Timukuza kuguma nimwiba abantu reero ngu tubasherekyere. Nimbakoma nyowe. Aa, mbwenu ba sebo na ba nyabo, aa, kandi turikuza aha poroguraamu nk'oku twaba tugitebeekaniise, niinyenda kandi twikirizingane reero. Basigazi mukyendeeze ebinyampa, mureke kushiisha omwika gw'ensi, mureke kushiisha omwika gw'ensi bantu mwe, bantu mwe. Mbwenu turikugaruka aha poroguraamu, twenda twikirizingane kandi tureebe oku turaatwaze omu mukoro ogu kandi gubaase kugyenda Gugyende kurungi aka poroguramu kaabo akapapura ka poroguramu kaabo. Mwambere nagambye nti n'okunsiisira obugyenyi tokukora. Hati naabushiisha nta? Mwambere nagambye nti n'okunsiisira obugyenyi tokukora. Tinkashiishire bugyenyi bashaija mwe. Hati naabushiisha nta? Hati akari aha poroguramu hanakurataho ki? Anyowe nimbyijuka gye n'obu ekaabura ahakuba kubw'okwakiira abagyenyi, twaheza kwakiira abagyenyi, Tubacumite entacweka kyamushana then tubasibe. Ati entacweka nti kapa ya. Hari kapa yagabe egwire omu mushera hati kimwe twaza kugira Ati otakakora enshobi kuha speech kwawe wahurira okagira oti mutusaasire ekyatuma tutabaha entacweka kapa yagwa omu mushera. Ati manya ekyo Otakakigamba. Tihaine oku orakigamba ekyo Iwe manya ngu. okemerera aho Oti mutusaasire, ekyatuma tutabagaburira, twagwerwa akagwe obu turi aha twine omurambwe omu nju omukazi yateerwa enkoni. Otakaakora enshobi okabigamba. Iwe okeemerera aho otwarwa akagwe, mutusaasire, oti tinkakireebaga nyina w'omwishiki kushendekyereza omuhara omu kagyenyi k'embaga. Nooba waashwaza. Hati eki orakora. N'eki orakorezaho, oranga eibare. Wahurira? Oranga eibare. Ogire oti, Nindanga eibare abagore mwimuke mutwigurire orubuga. Tuzine orazine yaaruha, ataahe. Orazine yaaruha, ataahe. Orazine yaaruha, ataahe. Noija kweshanga naatsigara wenka n'omugore twaba babiri kuza kwesootinga. Ranga eibare. Ebi ebindi byona otagira eki waagambaho n'eki. Reka nze aha eibare. Ranga eibare. Mbwenu baasebo na baanyabo, kandi turikugaruka aha poroguraamu, niinyenda kandi tubanze twikirizingana aha enshonga y'okubanza, Abasigazi kumwe mwija omu kuzina dansi, muzine dansi mutaahe, okuza omu ntookye z'abandi mukaza kuzishiisha. Okuza omu ntookye z'abandi mukazishiisha tindikubyenda. Ekyakabiri, waaba waija kuzina dansi, waaba notaaha taaha. Okuza omu bikwizo by'abandi na n'enanasi mukaza kubihendagura, nyowe nakukwata nka chairman wa Rufwezi na police nimba nakutwara nyowe. Turikugaruka aha poroguramu kandi niinyenda. Bishi nanka ari nkahe bwana? Kansiime ari nkahe? Hati omu kiyungu nakora nki? Hati mwa Kansiime yakubaire ari aha nayoreka kiramukazi t'ekintu kitwazibwa kiti n'eki. Haza na nyimwebaze nikwo abaire atandikire. Nikwo atandikire. Haza aine omutwe muhango. Ngu beitu Kansiime tofundikire enyungu y'obushera? Ati haa. Tofundikire enyungu y'obushera? Ati haa. Okuza kugira oti ngu kapa yabushaba mamu hati amaturiine ntacweka mbwenu hati. Kanisa otakasiisire obugyenyi. Otakasiisire obugyenyi Kanisa. Nakugira ngu otakabigamba. Ranga eibaare. Ah, Ruborogo nsaasire obundi tinkuba nagamba kubi kwonka mbwenu ebintu ebi nabyo nibyetaagamu Ruhanga ahabw'okuba noreeba Sitaane aizire nebyezingiriraho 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 ah wakishaija waaba otariho omukasheeshe twatatebeekaniise kurungi ah munyoro waaba otariho turikutebeekanisa Silvano tibona tiiwe waaba gye Kuza kugira tuti, Ebintu twabiteguura byaba kurungi. Okugira ati, Ngu eiguru ryahinduriza. Hati twagira tuti, Ngu mureete omwamuzi. Omwamuzi kuza kubikwatamu, enkuba yamwananga, omurambwa guri omu nju, hati mbwenu gwe twaza kutayo tukapapaara. Ngu naagamba kubi. Hati piriisi neebaasa kwija aha etubuuze omurambwe, omuntu oku yaafa tubure oku twamanya. Twine kubigamba abantu bakabimanya omuntu oku yaafa bakatuteera obujurizi. Haza mukyara naiwe oyetware omu bi wakora tokubaire nogambirana na mazima mbwenu iwe woshemereire kukwata orwiko okarusindika omu nyungu y'oburo enyungu ekaroboka oburo bwona bukajamamu hati naiwe oriyo nogamba. Mbwenu munsaasire bambe abagyenyi abaija mutwongyere eshaara kandi ninshaba Ruhorooga bundi ebitatambura kurungi kwakurya okuteerera aha rurimi onyikirize ngire ebigambo kimwe bibiri bi nabaasa kuganiiraho na munonga na ba maama baitu hamwe na banyaanyazi-itwe then mpendere omukoro turikugyenda omu maisho. Mbwenu ba sebo na ba nyabo Turikuza kuhendera kandi poroguraamu y'eizooba eri, naanyenzire ngu twikirizingane ngire oku naaganiiraho na baamaama baitu n'abakyara baitu hamwe na banyaanyazi-itwe. Mbwenu Ruhanga yaaba yaakuhaire ekiconco kya ruzaaro, akakuheereza kandi ekiconco kya ruzaaro eky'omwana w'omwishiki, okiheereze ekitiinisa. Ahabw'okuba ekyo n'ekiconco kuruga owa Ruhanga, kandi nabo mbashwerwe abantu mwe, tugume tubaheereze ebitiinisa byabo. Kwonka mbwenu muhara waawe atakaaza kushwerwa, akashwerwa akagyenyi k'embaata, okamugwa aha kibunu nk'eshwera, oriho okuratiriize. Banza okwate esimu egyo ebintu byankiza amaani. Eh Silver ebintu byaguma. Eh Hello eh Noah. Sweetie. Basi ogwo ni Sidona wenyine eri iraka n'eryenyini waragamba orujungu. Surprise. Basi Tugira mikono Noah. Surprise. Ezo zaba milioni ibiri. N'abantu abakwenda kutwerera. Ogwo ni Sidona nyowe nimumanya. Sweet ogu nikwo eneema omukazi waawe naninkushaba ngu ombugane aha kishaayi entebe neija. Yemeraho, yemeraho mwana wangye aije nimugombeka abo babiri ebi ebintu shi nobisigaho nozahi? Yemeraho, yemeraho. Takarugaho aha mbwenu, noga hafa omuntu, takarugaho, Hello. hafa omuntu. Hello. Omugambire akwate omuhanda bani wamugambira hati eiraka eryangye mwana rimwe akwate omuhanda aze owa ishe na nyina yakora enshobe akaribata aha noza kukaraaza Hello. Hello. Eeh esimu yagiihaho otiine eki wagambire mutsigazi. Ati emberengye ekazigura. Embaga yanura. Kandi yo yaaza kunura. Ati iwe wakuronda eibaare osumurure endongo twecwanyaguze ebyatsigara tubirekyere Ruburoga. Keleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani, nooza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, nooza kukakasa ngu nyine amaani.